et patrie. Monsieur, ce n'est pas sans péril qu'on sert la poésie, par une téméraire et noble fantaisie, dont la faveur m'exalte et m'accable à la fois. Ma voix, pour saluer tant de lauriers choisis, se trouble devant eux comme une jeune voix. Car, s'il est naturel qu'un pindare s'engage à célébrer l'honneur dans le plus haut langage, la muse ne l'apprend qu'aux lèvres de son choix. Pourtant l'inspiratrice est proche, sa clémence m'appelle vers la scène où brille l'œuvre immense, créée depuis 10 ans par le génie humain, dont la moisson d'éclairs sans cesse recommence. Émerveillé, mes yeux mesurent le chemin, qu'ils s'effrayaient de l'ombre ainsi qu'à la lumière, disputant pas à pas chaque étape à l'ornière, déjà vainqueur du poids, maître du vol demain. Je songe aux anciens jours, quand l'homme sur la terre heurtait de toutes parts sa pensée au mystère, au refus son désir et son essor au mur, explorateur sans guide, inventeur solitaire. Quand il s'évertuait, les doigts gourds, l'œil peu sûr, à des essais de hache et des ébauches d'urnes, frère à peine évadé du peuple taciturne qui rôde, le front bas, sans voir jamais l'azur. Le troupeau suit, plus tard, la tribu vagabonde, le fer creuse le chêne et la barque fend l'onde. Le premier hôtel fume et, fille du sillon, la cité juste éclos, fleur suprême d'un monde. Alors naît du loisir l'art, divin papillon, qui se pose, contemple et refait la corolle. L'écriture corrige et sacre la parole. Sur le sphinx, la science a dardé son rayon. C'est le repos des mains, salaire des mains mêmes, qui, livrant l'âme en proie aux éternels problèmes, élargit son regard et lui ravit la paix. Les fronts les plus hardis sont tous revenus blêmes du ténébreux désert qui ne répond jamais. L'infini n'est pour eux qu'un insondable abîme, mais pour la foi candide il s'éclaire, il s'anime, et parle au cœur ouvert qui hante les sommets. Voilà comment a grandi dans l'humanité fruste un souffle conquérant du vrai, du beau, du juste. Héroïque soupir, sublime promoteur, qui, de la brute infime à ses traces augustes, a d'âge en âge accru la distance en hauteur. Il unit la terrestre à la céleste échelle. Or, cette ascension laborieuse est celle dont vous portez l'insigne étoilé sur le cœur. Ainsi l'artiste rêve une beauté cousine de la beauté des yeux, mais calme, et que devine son regard voilé d'ombre où flottent des réveils. Sa main cherche le Dieu dont son âme est voisine. L'horizon du savant et le sien sont pareils. Une pomme qui tombe, un caillou qui s'irise, provoque le génie et la terre surprise. Ce sont tous les espoirs, sœurs de tous les soleils. Les Ahus ont livré main combat, dont la somme, dignité de l'espèce, est un legs dans chaque homme. Héritier du triomphe, il en répond aux morts. Et ce dépôt sacré, c'est l'honneur qu'on le nomme. Mais elle est vaincue souvent la rage au plus fort. La noblesse du but par l'honneur seul compte. Seule la volonté fait la gloire ou la honte. Et le vainqueur n'est grand qu'à l'abri du remords. Hier, vous l'avez dit, père et capitaine, aux enfants emportés vers les plages lointaines, pour venger l'Occident d'un affront criminel. Français, chantez en mer larmes errantes d'Athènes, ennoblir la patrie est l'œuvre essentielle. Tous les drapeaux encore ensanglantent leur soie, hélas, mais des couleurs que le vôtre déploie, la plus proche du cœur est la couleur du ciel. S'ils répugnent au canon de rêver, bouche close, leur grondement s'éloigne et prolonge ses pauses. Au chant d'un autre Orphée, ils se tairont plus tard. La lyre aura servi la plus sainte des causes. Mais pour durer, la France a besoin de remparts. On n'improvise pas la paix universelle. Il faut bien que nos fils sachent vivre sans elle et mourir en baisant le bleu de l'étendard. L'azur ne serait pas une si chère amorce si l'éclat de la face et la fierté du torse dans l'homme ne couvrait qu'un vœu de carnassier. Qu'il ne vende pas sa couronne à la force. À l'appel du zénith, son flambeau dans l'osier,
fait plus de chemin vers le but de la vie, en ouvrant l'espoir, la carrière infinie, que n'en fait la vapeur en rampant sur l'acier. Non, certes, que Vulcain ne soit Dieu, qu'il ne faille admirer dans l'outil le songe qui travaille, bénir le front mouillé comme le front pensif. Mais quand avec les flots a cessé la bataille, malheur à l'équipage ivre et gaiement oisif, dont l'abondance endort la vertu vigilante, car sur le lit moelleux de la houle indolente, le navire peut-être effleure le récif. Veillons, car de son maître s'entoure la maîtresse, la matière se venge, obscurément traîtresse, du joug qu'elle subit sur l'imprudent dompteur, elle l'enchaîne aux sens qu'elle excite et caresse. Mais vous l'empêcherez d'avilir le bonheur, vous ne le soumettrez qu'au généreux caprice de l'esprit à la fois serve et libératrice, marchepied de l'autel où s'adresse l'honneur. Salut à vous, expert dans ces fières doctrines, gardien du feu sacré nourri dans les poitrines, pour l'effort magnanime et pour l'amour féal. À vous qui, protégeant toutes les soifs divines, tenez pure toujours leur coupe de cristal. À vous d'abord, passant que ce palais accueille, la France, en vous offrant le laurier qu'elle effeuille, propose à l'univers par vous son idéal.